Hrannar, það eru ekki nema fjóru dagar í fyrsta leik, hvernig þú stendur fyrir sumrinu? Ég gríðarlega vel stendur fyrir sumrinu, það nú annað erfitt hérna á Íslandi þegar að maður hérna í sjö mánuði undirbúningstímabili að vera ekki spenntur fyrir fyrsta leik, þannig að þetta bara eins og öll önnur ár, maður bara getur ekki beðið. Og liðið lítið vel út? Liðið lítið virkilega vel út, þetta bara hópurinn frábær og bara allir mjög vel stendur held ég, þetta bara hrikalega spennandi. Þú og Hallgrímur spiluðu með KA í fyrra, nú Hallgrímur farinn í Víking og hefur verið væntanlega hitt í Pepsi-deildinni í sumar. Já, sjálfsögðu. En hinn bróðin eldri, einn af mörgum reyndar, en Guðmundur Óli farinn í Þór. Hvernig verður að mæta honum í sumar? Það verður svolítið sérstætt, sko. Alltaf sérstætt þegar maður mætir bræðurinn sínum á vellinum, en þá kannski sérstaklega í leik KA með Þór, sko. Þannig að þetta verður kannski annað sérstakara. Og ljóst er þess að við munum leigja saman líka í sumar, þannig að ég vona að ég komi glaðar heim eftir KA Þórs leik í sumar. En þið leigið saman, er hann KA maður eða Þórsari? Hann er náttúrulega, hann er KA maður að spila fyrir Þór. Herri, svo hérna kannski aðeins á léttari nótunum. Hún er náttúrulega búin að vera í hópnum og liðinu í að verða, út að vera einn reynslumesti maðurinn í liðinu og þekki leikmannhópinn út og inn. Þá ætla ég að spurja þig, hver er finnastur í liðinu? Finnastur í liðinu, þeir eru nú allir mjög finnir strákarnir, en ég held að það sé erfitt að nefna ekki Jóhann Helgason. Hann er náttúrulega, veist, maður sér hann náttúrulega ekki á hans að vera brosandi eða grínast í mönnum, þannig að ég held að hann fái mitt atkvæði bara. En gáðastur? Gáðastur, við erum með kennara henni í liðinu, Atla Svein, svo er náttúrulega Bassi Ólafs, hann getur oft logið mörg að okkur strákunum á hans að nokkuð viti neitt og allir trúi honum, sko. Þannig að hann er mjög gáður. En af hópnum, þú ert að eyða á eyðieyjum, ekkert rafmagn, enga síma eða neitt, tveimur vikum, hvernig þú ert að taka með þér? Bara einn þá, eða? Bara einn. Úff, þessi er reyndar mjög erfið. Æ, ég veit ekki, ég mun taka doktorinn. Taka doktorinn. Líklaust. Herru, einhver skilabóti stuðningsmannanna í restina? Bara, ég vona allir séu jafn spenntir fyrir sumrinu og við strákarnir og þarna munum bara láta sjá sig á vellinum í sumar því að náttúrulega öðru sem gengur þetta ekki. Glæsilegt, gangu vel, Hrannar. Takk fyrir aðeins.